Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru ripará nos ta. Bon tardi, felis siman, tambe un bon comienzo di luna di februari. Awe tardi nos ta e trobe cu programa di Nos Berdad na Voz di Bonaire 94.7 FM. Nos ta hunto awe tardi cu Sidney Martin, cu normalmente ta invitado di djaluna, pa nos bay combersa trobe pa un over di cosnan cu ta importante y pa yuda nos den nos proceso di concientisacion na prome lugar. Esey ta nos mensahe, semper ta pa concientisa y informa. Anto den tur esey ta e liña cora, e e e e. E lokual nos ta ker logra pa tur hende ta haña informashon i via informashon bo bo ta bo ta bira mas fuerte den bo pensamentunan riba eshunan i ta pone bo tambe duna bo tambe posibilidat di krea opinionnan di bo mes. Anto e next step ta pa pa comparti opinionnan. Ta esei e lucha duro ku nos tin pa comparti opinionnan. So hopi hende ta pensa, hopi hende ta tin kosnan pero nan ta esnan leu e ta masha kompliká, masha difísil. Mi a bisa den tempu djawe den siglo bintiun, kuminsamentu di februari 2021 pa por djis bisa hasi kos simpel, bisa ke bo ta pensa. Ta bo derecho. Sidney, bon tardi, bon siman. Bo ta ei? Of mi a kanti ke muchu por Bon tardi, bon tardi James, bon tardi oyentenan y tur cu ta sigui nos tambe via e medionan social. James, danki pa e invitacion, e invitacion di djaluna. Nos ta ei awe tambe. Esnan ku ta sigui nos sigur sigur danki di ta sigui nos awe tambe. Unda ku bo ke ta riba e isla òf si bo ta pafó di e isla tambe bo ta sigui nos hopi bon. I si bo ta riba e isla sea bo ta den bo outo, bo ta den kas, bo ta pariba e kas òf pabou di kas òf bo ta na playa sintá un ratu ta mira kon e solo ta baha. Of bo ta den kamber, pero ku bo radio sigur sigur, o un di e medionan sosial pero klabá na Bos di Boneiru pa bo ta sigui nos. Danki. Sidney, nos ta keda gradisido pa semper of kompletamente ku bo ta sigui yega pa yuda ku bo pensamentunan, bo. Ya bo artíkulonan tur ta den sentido di nos situashon pa yuda nos pensa un tiki, pa yuda nos analisá kosnan un tiki mas krítiko, si, ta un derecho esei, krítika, analisá algu krítiko ta un derecho, no un derecho, ta un deber humano tambe. Ta p'esei bo bo ta wòrdu eduká eigenlijk, pa bo wòrdu, pa bo analisá kosnan ku bo konosementu ku bo haña krítikamente. Bon, tin, awe nos ta bai ku un, sa, un dicho di Rosa Parks. E luna aki nos a skohe pa tin dichonan di Rosa Parks komo, komo bisa, komo nos dichonan nos ta bai, komo bisa, highlight òf òf pone lus riba Rosa Parks. Aña pasá nos a kuminsá papia over Rosa Parks, mi a kòrda. Tambe. Den mesun temporada nan aki ta tin un akontesimentu ku a pone nos para ketu na Rosa Parks, algu grandi a sosodé na Boneiru ku nos a kompar'é asta ku Rosa Parks. Sí, e ta den luna di februari, debí ku su fecha di nasementu ta februari, meskos ku nos a hasi ku Dòkter Martin Luther King Junior, su fecha di nasementu ta yanüari. Probablemente ta bai bini ta bai bini sigur un figura mas, tambe ku ta hopi markante. Pa e luna di februari, debí ku no ta Rosa Parks so a nase den luna di februari, tin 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 mas ku lo ku ku lo bini tambe den transkurso di e di e simannan di februari. Anto asina ta intenshon pa henter e aña pone atenshon riba un figura markante ku a atendé riba derechonan humano ku a bisa el a kana dilanti, el a disidí un na un dado momento den su bida ku e no ta mantené silensio. Anto den tur e lunanan ku ta bini nos ta pone atenshon na personanan asina. Ta e intenshon pa e no keda na hendenan pafó so, pero naturalmente, anto esei ta importante pa bo pone atenshon tambe na hendenan lokal, hendenan mas serka nos ku tambe ta figuranan markante ku nan tabatin nan pensamentunan i nan a para tambe pa sierto prinsipionan ku nan tabatin. Sí. Rosa Parks, manera Seten ta bisa, ta nase kuater di februari diesnuebe diestres na Alabama. Anto mi sa mi por bai dor henter e e kuminsá di su kos lo ta bon òf mi bai djis. Por pasa un parti sigur di e parti di e figura ku e tabata. Nos por papia di dje un ratu. Si. Rosa Parks su e movishon mas markante asun ku a kambia eigenlijk henter e historia el a kambia pasobra te te el a influensha henter e movementu despues di Martin Luther King ku tur sobra ku a bin despues na ei òf hopinan Rosa Parks tabata su nan a dal un stap hopi grandi dor di e ninga di lanta den un konvoi for di un stul pa un blanko sinta. Pasobra tabata tin e lei o regla. Segregashon. Lei di segregashon nifiká ku. Tin un par di stul dilanti ku tabata pa e hendenan kolor blanku. I un par di stul patras, apesar ku mayoria hende ku tabata usa e busnan tabata hendenan di kolor, afroamerikano, pero tabata tin un par di stul patras den bus kaminda hendenan di kolor por a sinta. Anto no, si. Si, anto si. Anto, anto, anto ku e bus, ora Rosa Parks a disidí di sinta pasobra e stul tabata bashí. El a sinta na e sitio kaminda hendenan di kolor mester sinta. Pues el a sinta korektamente segun e lei di e tempu e tabata indiká ku un persona di kolor mester sinta na e stulnan poko mas patras. Eseinan tabata bon kla marká. Anto na un dado momento tabata tin asina tantu hende a okupá e stulnan dilanti, anto e ora ta tin un señor tambe ku ker a sinta, anto normalmente e shofùr ta lanta duna un señal na e. e hendenan di color cu ta sinta den e seccion corecto pa nan lanta para of bay mas patras Pa duna e pa si pa e persona di color blanco tambe por sinta na su lugar por sinta toch. Riba su stul. Si, E pasobra preto di lanta p'esei hende blanco sinta. Si, pasobra e mester por sinta. Bo no por permiti e keda para. Hende blanco para, anto abo hende preto sinta riba stul di den convoy. No, no, no. Anto tabata tin cuater persona en total. Di nan cuater, Rosa tambe tabata uno. E tresnan a lanta direct bai, pasobra e chofer por baha bo tambe. Anto bo no ta haña bo sèn bek tampoco. Anto e tresnan otro a lanta direct bai mas patras bai para. Era na luga. Na un dado momento Rosa haña cu ta Rosa Parks haña cu ta demasiado anto e tabata cansa di entrega. E no tabata cansa fisicamente pa lanta pero e tabata cansa di entrega cada bia. Anto e ora el a dicidi cu e no ta lanta. Anto esey a costa cu a areste. Esei a kosta tambe ku despues a bini anterior el a enkontrá Dòkter Martin Luther King komo un pastor hóben hóben ku a kuminsá ku su ku su trayekto. Anto a bini e boycott. Martin Luther a koe koe hasi a Era bira un boycott grandi anto ku a dura mas ku un aña. Automáticamente, lamentablemente, Rosa Parks a keda detené un dia, pero despues el a pèrdè trabou i ya, ta loke ku ta sosodé ora ku un hende no a sigui ku lei manera tabata, pasobra e tempu e segregashon tabata institushonalisá. Pa lei. E tabata pa lei, anto e bòikòt a trese kuné ku e bùsnan a sinti pèrdida, pasobra mayoria hende ku tabata usa e bùsnan e momentu ei tabata hendenan afroamerikano, anto e bùsnan a sinti E pèrdida ei den nan, e busnan, e doñonan a sinti e pèrdida ei den nan pòtmòni. E nan a disdi kana na pia, nan a disdi no ta subi bus mas. No ta subi bus, nan a bai trabou na pia. Si, no ta subi bus mas, bus, bus, hende blanku boso a kore den boso bus yori. Si, anto yori e doñonan a sinti e pèrdida finansiero ei, e sla finansiero ei, anto e ora ei E asuntu a yega te na Korte Supremo. Anto na Korte Supremo a trese tambe algun persona mas komo tistigu ku tambe a pasa den situashonnan asina, pasobra Rosa Parks tabata e, den un palabra grandi, Na papiamentu nan ta bisa e katalisadó, e un ehèmpel, pero tabata tin mas hende atraves di tempu ku a yega di hasi mesun kos. Entre nan tabatin un hobensita di diesinku aña ku tambe na un dado momento a disidí ku e ta lanta. Normalmente polis ta arestá bo outomátikamente. Anto, pero esun di Rosa a bira e parti ku a bira mas grandi. E tabata e momento bo por bisa e drùpel. Ku a yena e ember, anto esei a bira esun mas grandi te ku el a yega na Korte Supremo i despues djeinan, dor di ku e hendenan tabata asina uní i a disidí ku nan ta bòikòt, Sí, esei tabata e efekto. Esei tabata e efekto. Dor ku e hendenan tabata asina uní. Nos niun no ta subi bus tanten ku ku wou regla. Sí. Anto e ora ei a bini un un bo por bisa a dikta ku mester bin un kambio ku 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 e lei ei manera e tabata ta, e lei di segregashon ei no tabata konforme e konstitushon. E no tabata konforme derechonan di hende. Pasobra ora e ta formulá den konstitushon. E no ta menshoná pigmento. Anto e ora ei a bin a bin kita e parti ei di segregashon den bus. Esei ta kompleto. Anto p'esei nos a duna su promé pensamentu, moe bisa basá riba su movishon, e movishon ei. Por ehèmpel e di e motibu ku el a el a keda ku su asiento e ta bisa. Hendenan semper ta bisa ku mi no a entregá mi asiento pasobra mi tabata kansá. Sí. Pero esei no ta bèrdat. No. Mi no tabata kansá físikamente. No, e úniko kansá ku mi tabata ta ku mi tabata kansá di entregá. Entregá na mi keda duna. Ta hende blanku mi tin lanta p'e. I di ami a kansa di di keda lanta ta ken mi ta. Anto ta esei ta su kote. Kote ta fuerte ku sobra ku un dia. Bueno, mi sa, asina kos ta ta, asina kos ta sa semper, laga nos sigui hasié. E tabata lei, Tabata lei, institucionalisá, etcetera. Sí, lei, no, no, no keda reklamá, no keda kiko ta lei a ta, bo ta negativo, wou bo ta positivo. Pero No, e einan, kos ta korekto. Pero einan bo ta mira e forsa di union. E forsa di union kaminda un grupo grandi ku tabata e grupo mas grandi ku tabata hasi uso di e busnan e momento ei. Naturalmente nan ta esnan ku no hopi di nan no por tabatin un outo, pues tabata hasi uso di bus di konvoi e momento ei. Grupo grandi a uni pa un kousa. Anto no ta drenta konvoi. Bosnan no ta risibí mi sèn, ku ta meskos ku sèn di tur otro. Bosnan no ta risibí. Anto esei tabata tin e efekto. Anto esei ta un indikashon i e tambe ta un ehèmpel, un lès di e poder di union. Anto p'e motibu ei tambe esunnan ku ta pensa dilanti hopi bia ta sòru Pa bo tin divishon. pa nan kibra E e union òf kibra e posibilidat di union feito den pan. Laga e hendenan ketu bai ta den diskushon ku Bria ta otro, bringa ku otro, anto mientras zundra. nan ta den pelea ku otro, Anto e ora ei nan no tin tempu pa mira ta den ki situashon nan ta. Anto mientras nan no uni, anto asina e ora ei reglanan ta sigui Mas regla, basha. mas problema, mas divishon. Sí. Sí, pasobra kada regla ku bin ta dividí bo. Dividí un grupo, dividí e grupo kontra otro, dividí, so nan laga un tiki privilegio. Duna esei menos, anto nan ta pleita ku otro. Duna, kita un tiki bes ora nan na drechando ku otro, nan bole bole pone un come mei nan dos atrobe pa bo ta regla no, ta regla, ta tur ku nan e reglanan ta. Pasobra no tin nada di logika, no tin nada di humanidat den ta gewoon ta reglanan a institucionalisa pa bo haña krea posishon. Anto bo posishon e bia ta basa riba bo parti personal, si, bo parti personal. Kuminsá hoy bia finansiero, ekonómiko, ke mende bo barika. Hoy bia ta ku barika na tra, bo stoma. E ta mishi ku bo den bo konfort. Si, si, si. Den bo konfort. Si. Ku ku bo manera di bida, bo bo manera di biba high òf òf un tiki konfortabel, bo ke pèrdie. Ai den na tin bo, ai den na tra ku bo. Si. Bon. Si. Si pa awe, James, mi tin, mi tin un artíkulo, laga mi yam'é artíkulo, pero esaki ta un, ta e sinopsis, e sinopsis di e assessment. Oké. Mi tinié na un forma bon kòrtiku. Oké. Di un forma komprendibel. I tambe mi tin. E mi ta ripití e soño di Martin Luther King, e soño adaptá, adaptá na nos situashon, mi ta ripitié i naturalmente si nos tin tin tempu mi ta kere ku e grabashonnan di último tempunan aki ku a tuma lugá, e entrevistanan di último tempunan ku a tuma lugá pa mustra kon kon bon e isla ta, loke ta bèrdat, e isla ta bon. Anto e ora ei mi tin un pensamentu ku ta karga e título Keubo. Ya, na ingles nan lo bisa What about? Keubo. Mi ta mi ta start ku e e parti di e di e evaluashon. Ta un evaluashon hasi di e situashon di Boneiru. E ta trata e un evaluashon den ki grado Boneiru tin gobernashon propio segun normanan internashonalmente rekonosí. E konosido assessment. Desigualdat polítiko, ekonómiko, sosial ta sigui persistí na final di e promé dékada ku e status di entidat públiko di Boneiru a drenta na bigor. Esaki ta un di e resultadonan general di e evaluashon resien ku e analista mayó di e proyekto di estudionan di dependensia global, dòkter Carlyle Corbin a realisá. E evaluashon a konsentrá riba e siguiente tres temanan. Unu, derecho di outodeterminashon. Dos, aplikabilidat di leinan. I tres, igualdat di status i derechonan di e siudadanonan. Nos ta kuminsá ku e derecho di outodeterminashon. Outodeterminashon, na hulandes zelfbeschikkingsrecht, ta e proseso pa medio di kua un pais ta determiná su propio kondishon di estado i forma su propio gobièrnu. E evaluashon ta kòrda nos ku Hulanda no a aseptá e resultado di e referèndum na 2010, ku a tuma lugá despues di diferente retraso kousá konsientemente ku votashon solamente despues ku e status di entidat públiko ya a bira vigente. E evaluashon a sigui revisá e referèndum di 2015 den kua e elektorado di Boneiru un biaha mas a rechasá e status di entidat públiko, pero ku Hulanda no a tuma medida di akuerdo ku e resultado di e referèndum. Loke sí a hasi ta imponé e kondishon di entidat públiko i despues inkorporá Boneiru den konstitushon hulandes. Riba e tópiko di derecho di outodeterminashon, e evaluashon ta yega na e konklushon ku Hulanda klaramente a burla di e derecho internashonal tokante outodeterminashon ora el a imponé e status di entidat públiko riba Boneiru. E akto aki di Hulanda ta un aneksashon kontra boluntat di e pueblo pa medio di e integrashon parsial di un pueblo den un estado mas grandi, sin konsentimentu formal i kontra su boluntat. E evaluashon a husga e tema aki, esta derecho di outodeterminashon, na e nivel mas abou, esta unu riba un skala di kuater. Nos ta pasa pa e e siguiente tema, e di dos tema, ku ta aplikabilidat, aplikabilidat di leinan. Riba e tema aki, e evaluashon a mustra ku e hendenan di Boneiru no a premirá di tin ku implementá leinan hulandes ku no tin apoyo ni sosten na Boneiru. Bou di e status di entidat públiko, gobièrnu hulandes tin e outoridat e so pa disidí kua leinan i regulashonnan eksterno lo apliká i kua no, miéntras ku konsientemente tabatin un proseso di konsulta insufisiente pa regulá loke gobièrnu di Hulanda ke imponé. E evaluashon a husga e tema aki na e nivel un tiki mas ariba ku esun mas abou, esta 1.5 riba un skala di kuater. Nos ta pasa pa e tema number tres, e tema number tres ku ta igualdat di status i derechonan di e suidadano. E evaluashon a opservá ku e status di entidat públiko no tin e mesun derechonan demokrátiko ku e munisipionan hulandes. A pone Boneiru, pensa tambe riba Statia i Saba, Bou di un artíkulo separá di e Konstitushon Hulandes ku ta solamente pa entidat públiko, konformando a konfirmando asina ku Boneiru, Statia i Saba no ta munisipio. Pa loke ta trata e kuestion di e akuerdonan di e status polítiko, E evaluashon a haña ku e status di entidat públiko di Boneiru tambe a keda kòrtiku debí na falta di representashon polítiko dirèkt den Tweede Kamer di Hulanda. For di e perspektiva di igualdat ekonómiko, e evaluashon a señalá ku a wanta e benefisionan sosial den e parti karibense di Reino, kier men na Boneiru, Sint Eustatius i Saba, abou. E standaardnan di apoyo di mas abou a bini na Boneiru na e mes momentu ku desafionan ekonómiko kresiente manera défisitnan komersial haltu, disminushon di e PIB, e PIB ta para pa Produkto Interno Bruto, ku ta papia di suma di tur servisio i bienes ku ta produsí den un pais durante un espasio di tempu, generalmente un aña. Oumento konsiderabel den preisnan di bibienda, kresementu salarial insufisiente, oumento di preisnan i otro faktornan. A hasi menshon di midimentu ku dos midí, esta loke ku nos konosé komo lei di trèktu, hanchu pa bo, smal pa mi, ku un kosto di bida signifikativamente mas haltu riba e islanan ku na Hulanda, pero ku e islanan risibiendo ménos benefisio. E evaluashon a asentuá e impaktonan sosial importante ku e imigrashon for di Hulanda tabatin i tin den e komposishon demográfiko di Boneiru, sitando estadístikanan hulandes ku entre 2011 i 2017 personanan di e parti europeo di Hulanda tabata forma e grupo mas grandi di migrante. E evaluashon a midi e tema aki, esta igualdat di status, derechonan di e siudadano i grado di partisipashon polítiko na e nivel mas abou, esta unu riba un skala di kuater. E sinopsis di e assessment ta finalisá ku u ku su opservashonnan final. E evaluashon di den ki grado Boneiru tin gobernashon propio a konkluí ku e siguiente opservashon, Na final di kuenta, e derecho apsoluto, no violabel, riba outodeterminashon mester kondusí na un proseso transformadó di dekolonisashon i demokrasia, sino forsanan por remplasá e proseso aki ku un proseso falsu ku lo resultá den e engaño kruel di reforma kolonial ku ta tene na bida hustamente e desigualdat ku e proseso mester a remplasá. Mester tene na bista ku gobernashon di dependensia no ta un demo un gobernashon demokrátiko, meskos ku kolonialismo no ta demokrasia. Eksaminando tur kos, e evaluashon di gobernashon propio di Boneiru solamente por konkluí ku kualke proyekshon di Boneiru komo modelo di gobernashon demokrátiko ta un ilushon. Plain bisa, no ta bèrdat. Na lugá di esei, loke sí Boneiru tin. Ta un forma di kolonialokrasia di siglo bintiun, defisiente kompará ku tur tipo di gobernashon demokrátiko. Esei ta e. Defisiente kompará ku tur tipo di gobernashon demokrátiko. Esei ta sa resultado di investigashon di ekspertonan ku ta traha pa Nashonnan Uní ku ta hasi tipo di investigashon aki pa islanan rònt mundu ku tin tipo di relashonnan ku ainda dependiente kolonial. Esei ta na nivel mas haltu di mundu gobièrnunan ta hasi tipo di investigashon aki pa wak kon nan por Cambia nan sistema di relacion pa nan haña un caminda e e parti mas democracia bin dilanti. Democracia no ta significa vota, ora cu a vota kico bo por haci como un hende cu bo elegi. Esey ta democracia. Si. Anto nos ta bay sigui conversa mas pero ban un break. Ok. Pasobra laga esaki ban un tiki pasobra e tabata hopi tremendo. Si, laga e bezi. Esaki ta shen pagina di rapport Sidney. Bo hinka riba un kos aki. Hopi danki pa pa yuda nos pa koperá pa duna nos e posibilidat di eksperensiá e resumen aki den manera aki. Un break. Nos ke Boneiru bek? Sí, nos kier Boneiru bek. Pero, pakiko nos kier Boneiru bek? Kua Boneiru nos kier bek? Kiko nos ta hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bek? Nos kier Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Kier Boneiru Bek. Nos Kier Boneiru Bek no tin nada di aber ku independensia ni saka Boneiru for di den Reino Hulandes. Fundashon Nos Kier Boneiru Bek ke para e ròl di Dios Todopoderoso ku e gobernantenan hulandes tin ta hunga riba e pueblo di Boneiru. Para e ròl di hasi i deshasí, anto sin niun kòntròl riba e gobernantenan hulandes. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo protehá e hende lokal boneriano konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní. Meskos ku e pueblonan di e tres islanan mas próspero den Karibe, Islanan Kaiman, Islanan Virgen Britániko i Bermuda. Nan tur ta riba e lista desde añanan sesenta di siglo pasá. Ni gobièrnu hulandes ni gobièrnu lokal no ta disidí di pone Boneiru bèk riba e lista. Sostené Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, hasi bo donashon i yuda Nos Kier Boneiru Bèk pone Boneiru bèk riba e lista. Nos por i nos lo hasié, di e pueblo di Boneiru pa e pueblo di Boneiru. Nos ta bek den nos programa Nos Berdad, Voz Boneiru 24.7. Awor Sidney bo caba lesa Nos Berdad real. Nos nos berdad emocional papia dor di politiconan cu ke purba tene nan mes minsa ta nan consenshi of ta nan kico nan ego suave of trankil. No, esaki ta realidad basa riba acuerdonan, tratadonan, resolucionnan, leynan internacional cu Hulanda a acorda y no ta cumpli cune. Ta p'esei ta e koki a wòrdu tras ini pasobra esei no e no por a wòrdu eksaminá i asina. Awor nos ta papiando ku hende Rosa Parks no ku a para pa segregashon. Segregashon tabata. Para kontra segregashon. Si, a para kontra segregashon, ku tabata lei na Merka. Si. Esei tabata kuminsamentu di añanan sesenta na ei, tòg? Den temporada di laatste sesenta na ei, aña sesenta, diesocho. E momentu tabata diesnuebe sinkuenta i sinku. Sinkuenta i sinku, si. Sinkuenta i sinku, si. Esei. Bo magina bo awe 2021. Hulanda ta traha lei di segregashon. T'esei, wak, nos ta pone papia over aki, pero e rapòrt ta bisa ku e nos a wòrdu segregá. Ku tin diferensha. Sí, esei ta segregashon. Nifiká ku bo bisa mi, mi ta, mi tin e nashonalidat aki, mi ta siudadano aki, pero mi tin diferente derecho. Sí. Ta meskos e hende koló skur no por a sinta den e stul ku tin un lei a bisa bo sinta riba dje. No por, pasobra tur hende ta igual, tòg? Sí òf nò? Nos ta igual òf nò? Anto esei awe. Komo hende sí. Komo hende sí, ta hende nos ta, nos ta nada otro. Sí. Nos por ta algu otro? Nos ta hende òf nos ta hende? Sí. Tin un kos ku nan yama hende. Abo no ta mas hende ni ménos hende ku mi, ni ku bo blanku, blou. Ki koló òf di unda bo ta, ni ku bo tin mas sèn òf ménos sèn, nos tur ta hende. E diferensha ta, e diferensha ta ku ku nos wowo moderno, nos wowo di laga nos bisa siglo binti bai ariba, nos ta mira e añanan anterior, nos ta mira e asuntunan. So nos ta mira e asuntunan na blanku i pretu. Nos ta mira e asuntunan klarito klarito ku nos wowo desaroyá den aña 2021. Pero nos no tin e abilidat, anto ora mi papia di nos, mi ta generalisá naturalmente, nos no tin e abilidat pa por sali un ratu for di nos mes, for di nos mes kurpa, for di nos mes situashon, anto para wak e situashon djaleu. Anto e rei nos lo a mira ku nos ta den un situashon kasi mesun kos, solamente e asuntunan ta poko mas suptil Hinká den otro. Mas fijne regeltjes Sí, mei mei. sutil hinká den otro, anto e leinan ta nèchi skirbí, bunita palabra, papelnan di balornan inmenso, pero ku práktikamente. E bottom line no bisa. Práktikamente ta bisa e mesun kos, pero ainda nos bista no ta asina bon desaroyá pa nos tur por mira e situashon ku nos mes ta den. Anto pa e parti ei e assessment ta hasi pa hendenan ku no ta dje komunidat. Sí. E assessment ta hasi dor di studia dokumentonan, dor di mira kiko ta e palabrashonnan ku tabata tin, mira kiko despues a bini komo resultado. Anto esei ta sosodé dor di hende ku no ta den e komunidat. Anto e ora e aspekto emoshon nan no tinié. Nan ta mira e kos manera e palabra mágiko nuchter nan ta wak e asuntu. Anto esei a trese e assessment ku nos tin, di kual mi a lesa awor ei un sinopsis. Esei ta hopi iróniko, irónika, mi sa iróniko i hipokrétiko pa mira kon ki dia ta tin un un a bisa den kortiku ta tin un grabashon ku a bisa ku a entrevistá polítikonan ku a bisa kos a bira bon riba tereno di di salubridat, tereno di edukashon, tereno di siguridat. Kon papia emoshonal? Esei ta papia emoshonalmente. Pasobra politico bo kier sa cu bo por haci fout of bo bo no ke admiti cu bo haci fout. Un rapport internacional na nivel mundial a declara no shen bia, dos shen bia, tres shen bia lo contrali. Pero James, conseho ta laga Esunnan ku ta kanta e kantika ei, Sigui kanta nan kantika. laga nan trankil, sigui kanta nan kantika, pasobra Nos ta hopi mas leu. nan, pasobra nan sigur lo no kanta niun otro kantika. Si ami a forma parti di un manera òf otro pa konstruí un kas, Anto despues bini inspekshon kontrolá anto nan haña ku tin erornan básiko den dje. Anto nan bai puntra mi kon abo ta haña e kas ei. E ta dependé di e persona ku mi ta, naturalmente. Ta difísilmente ami, mi mes ku a kontribuí na kreashon dje kas, ta bai bisa ku e tin fayonan aki, fayonan aya. Dus ami semper lo bisa di e partinan bon di e kas. Mi lo no papia mes di e partinan defisiente. Dus, esnan ku ta kanta e kantika ei no pone energia No, no, den nan. no ta pone energia, pero gewoon nos ta splika of bisa. Sí, mi ta komprendé, Pero, pero, pero no, no, no menshoná nan mes, menshoná nan mes. no pone energia den nan, pasobra nan lo sigui kanta e kantika. Ta e kantika nan ta programá pa kanta, nan lo no kambia, ta otro hendenan tin ku Desaroyá mas, bira krítiko i sigui ta krítiko, anto mira e defisiensianan ku tin. Pasobra e asuntu ta trata pa tur hende, e no ta trata pa un grupo ku ta bon. E no ta trata pa un grupo ku ta bon. Un bia mi a yega i bisa esei kaba den e programa. Ami ta bon. Pues mi por skohe pa mi biba den mi comfort zone. Nto no wak rondó di mi. Pero e no ta posibel pa mi, pasobra mi ta den e mesun boto, pa nos papia idioma di Martin Luther King, mi ta den e mesun boto ku tur sobranan Ku ta biba den un situashon ménos, ku ta enkontrá difikultatnan. Anto, si bo ta mir'é, si bo ta konsiente di dje, bo no por hasi manera e no ta eksistí. Ami no por hasi manera e no ta eksistí. E conversacion aki ta nice pa nos sigui hacié, pero mi sa cu bo tin mas, bo tin mas. Anto esaki ta sigui, esaki ta sigui riba e mesun pensamentu, riba e mesun melodia bo por bisa. Martin Luther King a tira un speech. Na un dado momento, anto e speech a bira hopi konosí ku e título I Have a Dream. E speech aki kasi e parti di I Have a Dream mes kasi el a hera di keda sin trese dilanti. El a bini ku un parti formal, el a trese esei dilanti, anto kòrtiku. Anto na e momento ku el a kaba, un kantante sumamente konosí, femenina, a puntr'é ku konosé Martin Luther King tambe, ku a yega di bai kamindanan ku e sa prediká tambe, so ta un pastor e ta. Anto a puntr'é, Konta nos di e soño. Konta nos di bo soño. Anto djei el a keda sin sinta, anto bini ku e parti mas na final di su diskurso, el a bin kuné tokante I have a dream. Anto e parti ei di I have a dream mi a pasa den dje, anto purba adapt'é na nos situashon. P'esei mi mester bisa ku e parti aki, e mi tin un soño aki ku mi ta bai lesa, e ta fiá i adaptá di e famoso diskurso di Dòkter Martin Luther King Junior, I Have a Dream. Esei ta den na aña diesnuebe sesenta i tres el a el a tresé dilanti. Mi tin un soño. No laga nos dualdu den desierto i klofnan di desesperashon, mi ta bisa bosnan awe. Mi amigunan. Anto asina, aunke nos ta enfrentá difikultatnan di awe i mayan, ainda mi tin un soño. Ta un soño profundamente ankrá den e soño antiano boneriano. Mi tin un soño ku un dia e nashon akí tambe lo por biba e berdadero nifikashon di artíkulo unu di Konstitushon di Reino Hulandes, Tur ku ta biba riba suela hulandes, sí, tambe den área Karibe, mester ta tratá igual den kasonan igual. No ta permití deskriminashon pa ningun motibu. Mi tin e soño ku un dia riba seru largu na Boneiru i haltu den ministerionan poderoso na Den Haag, yunan di eks katibunan i yunan di eks doñonan di katibu por sinta huntu na mesa di hermandat. Mi tin un soño ku un dia inkluso e entidat públiko aki, Un teritorio sofoká pa e kalor di inhustisia, sofoká pa e kalor di un défisit demokrátiko lo transformá den un oásis di derecho i hustisia. Mi tin un soño ku nos yunan chikitu un dia lo biba den un nashon kaminda no ta husga nan pa e suela kaminda nan a nase o e kolor di nan kueru, sino pa e kontenido di nan karakter. Mi tin un soño awe. Mi tin un soño ku un dia aya na Den Haag, ku nan inosensia blanku, ku polítikonan ku nan boka ta baba ku palabranan di integridat i responsabilidat, un dia aya nan mes na Den Haag, mucha hòmber i mucha muhé karibeño lo ta kapas di tene man ku mucha hòmber i mucha muhé oropeo manera ruman. Mi tin un soño awe. Mi tin un soño ku un dia tur baye lo elevá i kada seru i montaña lo baha, áreanan brutu ku baranka lo bira lizu i vianan krom lo bira stret, i Señor lo revelá su gloria I tur karni lo mir'é huntu. Esaki ta nos speransa, i esaki ta e fe ku kua mi ta sigui dilanti kuné. Ku e fe aki nos lo ta kapas di saka un pieda di speransa for di e montaña di desesperashon. Ku e fe aki nos lo ta kapas di transformá e divishon i desakuerdo den nos nashon den un bunita sinfonia di hermandat. Ku e fe akí nos lo ta kapas di traha huntu, di hasi orashon huntu, lucha huntu, bai prizòn huntu, defendé hustisia huntu, sabiendo ku algun dia nos lo tin derechonan igual. I esei lo ta e dia, esei lo ta e dia riba kua tur yu di Dios lo por kanta ku un nifikashon nobo, Mi pais ta di bo. Dushi estado di derecho, di bo mi ta kanta, tera kaminda mi ansestronan a muri, tera di e orguyo dje nabegante. Desde kada barika di seru, kada ministerio poderoso laga derecho i hustisia rezoná. I si Reino Uní di Hulanda ta di bira un nashon, esaki mester bira realidat i asina laga derecho i hustisia rezoná for di e punto mas haltu di Vaalserberg na Zuid-Limburg, laga derecho i hustisia rezoná. for di e ministerionan poderoso di Den Haag. Laga derecho i hustisia resoná for di e punto nebuloso di Mount Scenery na Saba. Laga derecho i hustisia resoná for di De Kuil, e volkan na soño na Statia. Laga derecho i hustisia resoná for di Sint Christoffel na Kòrsou. Laga derecho i hustisia resoná for di Mount Flagstaff na Sint Maarten. Pero no esei so. Laga derecho i hustisia resoná for di Seru Yamanota na Aruba. Laga derecho i hustisia resoná for di Seru Paramira i Altamira Uño na Rincon. Laga derecho i hustisia resoná for di den barika di Brandaris den Parke Nashonal Washington Slagbaai. Ora nos laga derecho i hustisia resoná, Ora nos laga nan resoná for di kada besindario i kada bario, for di kada provinsia i kada munisipio, nos lo yega mas lihé na e dia riba kua tur yu di Dios, karibeño i europeo, Pretu i blanku, hudiu i islamita, protestant i katóliko lo por uni nan man i kanta e palabranan spiritual, Liber, por fin! Liber, por fin! Danki na Dios Todopoderoso, por fin nos ta liber! Free at last. Esei ta mi tin un soño. Tempu a kana e tempu a kana se e kebe segun e ta. Nos lo ward'é pa su momentu apropiá. E bai no? Si. Si. Mi ta kere ku si. Si, tempu a bai, tempu a bai. Si. Nos ta pasa dirèkt pa Keubo. Anto ora m'a bisa Horatio James ta un kantika sierto kantantenan por kanta, anto esaki e ora ei ta e no no reakshon. Esaki ta un otro punto di bista riba e kantika ku e kantantenan akostumbrá ta kanta. Keubo. Edificionan grandi manera caha di batata a cuminsa domina bista dje ciudad. Pero ke hubo dje hende? Ke hubo dje yu di tera mes? Autonan nobo nobo, simbolo di adelanto, ta bati den e kraternan unda antes tabatin caretera. Pero ke hubo dje hende? Ke hubo dje yu di tera mes? Uniformnan hoben, bunita i dushi perfumá ta dekorá e ofisinanan ku ta lanta un tras di otro. Pero ke hubo dje hende? Ke hubo dje yu di tera mes? Protekshon pa naturalesa. Protekshon pa animal. Supsidio pa raton djanochi, supsidio pa buriku, investigashon riba mortalidat di puitunan di flamingo. Pero ke hubo dje hende? Ke hubo dje mortalidat dje yu di tera mes? Energia, atenshon i medionan tur ta bai den e shokes. Pa mustra bishitantenan kiko tur nos tin i kon nos a avansá. Pero ke hubo dje hende? Ke hubo dje yu di tera mes? Kosto di bida a subi bira dòler, miéntras e entrada dje yu di tera mes a keda para ketu ketu na florin. Nos tin awe un laso direkto den e mesun Reino djayera. Pa hasi e isla mas fuerte, nan a kanta. Anto e isla a bira mas fuerte, bèrdat? Pero e hende mes, e yu di tera mes, a bira mirones, Dje fiesta den nan mes kas. Keu bo. Keu bo. Nos a yega na final. Keu bo den yu di tera. E no por traha, e no por bira sekretario di eiland di Boneiru. Entre otro. Otro. E no por traha den ofisina di car rental. Ta dos prueba di januari aki, un par di dia. E no por traha den ofisina di car rental, e no por bira sekretario. Pero Boneiru a bai dilanti si. No pa e boneriano. Pasobra nan ku a bin probechá di nos desaroyo. Bon, nos ta na final di programa. Senti, danki. Tremendo presentashon awe tardi. Ku hende nan a skucha kogen e lo yuda nan sigur sigur trese hopi kos na nan lugá bèk. Bon, sintonisá nos djarason awor sinkor pa un programa similar i pasa un felis atardi. Chau chau. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantené nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.